Kailangan pandalasan kayo uling gasgasya mo ining lugalay ni dakalare darala na tao. Okay. Pagbisan tani. Maya pa oras, labot Kapampangan. Katlumpulot pito na ini, kaya kaya katamang video. Parakal ne. Sige, pagbisan ko ne. Ing mumunan dili, inaanak. Ne, ing inaanak, Tagalog ya. Ing Kapampangan, inainak. Okay? Ing maralas ko namang daramdaman, dikilya naman kanini, ing ninong ang pong ninang. Okay? Ninong ang pong ninang. Tagalog lareta, ing mas manayon na Kapampangan. Tegawan. Tegawan lalaki, yung pong tegawan babae. Kasi alayan gender ita, tegawan, pareho la. Okay? Ing tutuki, alu, tipo. Yaluming masalesing samiento ba yung misamot itong balas ng po samiento. Ing alu ngayon ni Tagalog ba't siya kitang halo milo ko itang H. Pero yung mas manawin ng Kapampangan, gogo. Ne? Gogo. Okay? Ingikot kong metong pa, ay makagigil na kayo nila mo lemeng kayong lupa na wala mo buri kayong kagatan na ne makagigil dapat makapanggiligit siya ne at yung kagat Tagalog yung kagat dapat ketan no kaya kagat na kayo kumet na kayo okay yung metong pa buti naman bigdala akong payong kabud na mo minura na yung buti na mo Tagalog ito dapat mayap na mo ne. Okay, ing tutuki nanu tuloy tamo bukas mag-picnic tamo. Ing tuloy Tagalog yo. Ing mas manawin ng Kapampangan malaos. Okay? Ing ingikit ko namang metong pang bala mo sagli mo. Oh, sorry. Kayo nang balang man pa yan, makasalamat ko pala kayo ng traffic. Okay, yung tawling dili, ating magkanta, ini yandug kayo po kareng Kapampangan na, yung yandug, balutangan, Tagalog ito, dapat iyampang, ne, iyampang yung mas manayon ng Kapampangan. O sige, itana mo, dakala salamat at may pangapampangan tamo, pag masabalan tayong Kapampangan, at din kayo katamong apong anak, Kapampangan talo, ne, dakala salamat, luwid tamongan.